Siapan mobil di derek beko. Kesiapan mobil mau diderek sama beko, diikat dulu. Ini bekonya kobel kok, ini banget. Mobilnya ambles ini teman-teman. Nih beko ngederek mobil tron-tron karena jalannya mubes tuh, membawa apa itu, membawa tiang-tiang buat bangunan. Diderek, jangan deket-deket. Derek nya perjalanan yang sangat melelahkan. Ini jalannya teman-teman, cek banget.